Jewessen. Daut Jewessen es soo aus eene Kumma. Wie Elren flieen dise Kumma voll met waut wie daut Kjint lieren. Wan wie am lieren jehuarsom sennen, daut es soo aus wan wie eene Komm voll Jehuarsom en siene Kumma em Jewessen nendroagen. Doamet fangt hee sikj aun goot to feelen, wan hee jehuarsom es, un am fangt daut uk aun to ploagen, wan hee onjehuarsom es. Wan wie am lieren bäden, dan droag wie eene Komm voll Bäden en siene Kumma nenn. Waut emma wie am lieren äwa waut rajcht un onrajcht es, daut jeft am een bät mea toom en siene Kumma nendroagen. Wan daut Kjint dan aun irjentwaut naunkjemt, wua hee wundat, waut hee doonen saul, dan es daut soo, aus wan hee en siene Kumma nenrant un sieekjt, aus hee irjentwaut finjt, waut hee jelieet haft, äwa waut hee nu wudd doonen sellen. Onse Rot, onse Rot, onse Rot rant dan en äare Kumma rom un sieekjt no eene Onse Rot rant dan en äare Kumma rom un sieekjt no eene Komm, waut äa woat sajen, aus see äare Sesta halpen saul, ooda aus see äare Mame horchen saul. Rut finjt de Komm, waut äa sajcht: "Doo Mame horchen." Dan finjt see noch eene Komm, waut äa sajcht: "Doo diene Sesta halpen." Nu sieekjt see oba noch no eene Komm, waut äa woat sajen, woont wichtja es. Toom daut onse Kjinja dise Komm en äare Kumma finjen, mott wie an daut lieren, wuawäajen wie de Dinja doonen, waut wie doonen. Wie motten an de Uasoak sajen, wuawäajen wie daut velangen, waut wie von an velangen. Wan ekj bestal, daut mien Sän siene Stow oppriemen saul, un hee daut foadich haft, dan kaun ekj am lowen un sajen: "Kjikj mol, woo schmock daut nu sitt. Gott jeit daut scheen, un die jeit daut scheen, un ons aula jeit daut scheen, wan aules schmock oppjeriemt es." Dan woat hee en, daut de Uasoak, wäajen waut wie oppriemen, es wäajen Gott jleicht daut, wan daut oppjeriemt es. Hee haft eene niee Komm en siene Kumma nenjekjräajen, waut am sajcht: "Gott jleicht daut, wan daut oppjeriemt es." Daut näakjste Mol, wan ekj bestal, dän Hoff opptoriemen, dan kaun am daut biefaulen. Dan woat hee wellen fein un gaunz oppriemen, wäajen hee weet, daut Gott daut jleicht. Wan ekj bestal, de Schmäd uttofäajen, woat hee schmock bat aun de Akjen wellen fäajen, wäajen Gott jleicht daut. Wäajen ekj am daut jelieet hab, woo soo wie daut wellen oppjeriemt han, haft hee fuaz noch väl mea jelieet aus bloos Stow oppriemen. Un hee es väl wieda reed, no sien ieejnet Jewessen to horchen. Ekj go met miene 4-joasche Dochta derch Grootmame äa Bloomengoaden un see well de Bloomen aufplekjen. Enne Städ bloos nä sajen, bieej ekj mie dol, kjikj äa en äare Uagen un saj: "Nettie, kjikj, woo schmock dis Bloomengoaden sitt. Aule Menschen jleichen dän. Wan wie hia Bloomen aufplekjen un aundre Menschen uk doonen, dan bliewen hia boolt kjeene schmocke Bloomen mea. Daut es nich Respakjt. Wie motten aun aundre Menschen denkjen." Nu hab ekj äa nich bloos jelieet, nich Bloomen aufplekjen. Ekj hab äa jelieet aun aundre Menschen denkjen un an respakjten. Ekj hab eene Komm en äare Kumma nenjedroagen, waut äa sajcht: "Respakjt. Denkj aun aundre Menschen." Näakjste Mol, wan see äa Candypapia opp de Flua schmitt, kaun äa daut biefaulen. Daut woat aundre Menschen nich schmock loten. Wan see wudd jleichen aun de Waunt to tuschen, woat äa Jewessen sajen: "Nä, daut woat aundre Menschen nich schmock loten." Wäajen ekj äa säd, woo soo see nich sull Bloomen plekjen, haft see fuaz noch väl mea jelieet un see es väl wieda reed, no äa ieejnet Jewessen to horchen. Wie lieren onse Kjinja, waut rajcht un orrajcht es. Lieejen es orrajcht. Oppjeriemt han es rajcht. Menschen halpen es rajcht. Onjehuarsom sennen es orrajcht. Toom daut dise Dinja en äa Jewessen faust woaren, dan mott wie an lieren, woo soo daut Rajchte rajcht es un woo soo daut Orrajchte orrajcht es. Lieejen es orrajcht, wäajen daut deit Vetruen aufbräakjen. Menschen halpen es rajcht, wäajen daut deit Leew bewiesen, soo aus Gott deit. Hee leeft de Menschen un halpt an. Onjehuarsom sennen es orrajcht, wäajen Gott sajcht, Kjinja sellen äare Elren jehuarsom sennen. Un wan Kjinja jehuarsom sent, doamet bewiesen see äare Leew aun äare Elren un aun Gott. Wan onse Rut dit jelieet haft, dan kaun see sikj daut haustich trajchtdenkjen. See finjt de Komm en äare Kumma, waut äa sajcht: Wan ekj Betty leew, dan woa ekj ar halpen. Ekj saul Mame horchen, wäajen dan bewies ekj ar miene Leew. Oba ekj wudd ar noch mea Leew bewiesen, wan ekj wudd Betty halpen. Ekj woa oppstonen un Betty trigj em Bad nenn halpen un ar fein toodakjen. Dan woa ekj mie fuaz wada trigj em Bad dollajen. Daut brukt mea von onse Tiet, wan wie onse Kjinja daut noch erkjläaren, woosoo wie de Dinja doonen, waut wie doonen, aus wan wie bloos haustich nä ooda jo sajen. Es daut dan too väl Oabeit? Ekj saj nä. Fa twee Uasoaken. Soone Kjinja, waut aul von junk lieren, wuarom de Dinja rajcht ooda oadich sent, dee kjennen von jinja de rajchte Entscheidunk moaken, wan de Elren nich rom sent. See kjennen no äa ieejnet Hoat horchen. Wan see ella woaren, dan han see daut deepa em Hoat, soo daut see daut nich veloten, wan see groot sent. Spricha 22, Varsch 6. De Uasoak, wäajen waut Kjinja daut veloten, waut de Elren an jelieet han, es välmol, wäajen see weeten kjeene Uasoak, wuarom see daut noch lenja soo wudden doonen, wan see nich mea unja de Elren sent. Jo, miene Elren hauden daut soo, daut see aum Sindach emma no de Kjoakj fuaren, oba mie interessieet daut nich. Wan hee daut von kjlien aun jelieet haud, wuarom de Elren no de Kjoakj fuaren, dan wudd hee nich bloos jlikjjeltich opphieren. Jo, mien Voda säd emma, ekj sull nich läajen, oba ekj kunn je dan väl mea Jelt moaken. Haft hee niemols jelieet, daut hee sien Vetruen mank Menschen gaunz rauf brinjt met Läajen? Weet hee nich, daut hee boolt kjeene Frind mea woat han? Weet hee nich, daut hee sien Läwen gaunz aun de Grunt brinjt met Läajen? Weet hee nich, daut hee siene Jemeenschoft met Gott aufschnitt? Haft sien Voda am niemols jelieet, wuarom hee nich läajen sull?